Bwega sana, tugucokera kairi muraithiria wa Meru TV, gatwi na mbere na rwaria rwetu na rukonenie na biashara ino, tumenye maingi mamigie. Karibu sana kairi, gatucokere na tuendelee na rwaria rwetu. Na tugicokagira ndingienda wira muraithiria turaithite kagitanie ka aga turiongwa iku na ni offer kana ni services iriku nenkanagira? Aja turi Igotesh Dreadlocks, Corridor Connects, Think Twice Building, kana na side ya bo nyuma ina Best Lady, kuna Corridor Connects to J Max Salon. Niingilia hapo, napanda to the second floor, room number 21. Services yetu aja na batwi na retouch za dreadlocks, starter dreadlocks, we install sister locks, we do retie, tunafanya fox locks, tunafanya gypsy locks, na hizo zote bado tuna retouch. Bado tuko na story za beauty, kama ni kucha, kila kitu tuna cover. Kama ni facials tunafanya, miguu tunafanya pedicure, ear piercings, kila kitu. Yeah. Gutura kinyama tu. Ibwega. Na kiri kana kiri services ino cionthe warikia na kuina mbere kwi ugitunenkagiria, maybe prices cienu ciethagirwa ikarakaria? Prices zetu ni pocket friendly. Hakuna mtu, prices zetu tutiragia kulingana na mtu, zinakuwaga fixed. Mtu mwenye ako chini pia ana afford, mtu ako juu pia ana afford. Prices cietu ciithairwa ci reachable. Hakuna price yenye niko juu. Okay. Yeah. Na kiri biashara ino yaku kana kiri aga biashara ino burutaga, maybe imbi yo muntu omba kwigua akiuga na kwenda kuyaga kuruthirwa nuntu bwayo, kana gitumi kiriku kinene kiu gitumaga muntu aya bumutungatira athi acoka kairi? Service yetu ingwitikia it's of high quality. Nontu kia mbere, eka ija retouch, wathambua, no mwanka ugatiritwa. Na treatment iu lazima utapewa pamoja na massage, head massage. Alafu utiritwe, I mean, ukitiritwa ukimasajiwa, uritachwe, hiyo nywele ikaushwe vizuri, alafu ijosetwe style iria customer akwenda. Yeah. Kogu kimwe gia itumi biria binene bitemaga muntu athi acoka kairi. Alafu inya communication, yathire kwaria customer, no mwanka withirwe wi friendly. Customer uria no weje maybe ako na hasira, kuna mtu amekasirisha huko nje, no withirwe kana athuritwe inya, tuge inya issues cia family. Lazima pia umwelewe, unaona? Customer no weje athuria au, hataki hata kukuongelesha, lazima ujaribu ku create hiyo bond. Okay, ibwega sana. Maybe muntu akenda kumenya services cienu kana mantu ma buruthaga bonthe, kwi bantu omba kumethera maybe kiri social media, kiri Facebook platform na guntu kuu kungi? Batu ingwitikia twigi platform cionthe. Kama ni Facebook, unaangalia page yetu ni lockswizard.ke, Instagram lockswizard.ke, YouTube Locks Wizard, Pinterest Locks Wizard, kila mahali ni Locks Wizard. TikTok lockswizard.ke. Gitu no we ri kiumagira murithiria uturaithite. Maybe ta twirere bwega na labda utwandikithie nkumenya bakuriona agu kienini ya screen, lakini maybe no utwerece bwega. Gitwere. Actually, naweza spell. LOCS, kuna ka hyphen chini, WIZARD dot KE. Yeah. Bwibite kiri platform cionthe. Zote. Na muntu uria turaithite ana labda omba kwigua akienda kuya gutungatirwa aga kwenu, labda ni hakikisho iriku womba kumunenkera? Kiria mpomba kumwira, anafaa kuwa sure akikuja hapa, lazima ataenda na chenye alikuwa ametarajia, ndicho tutampea. Service yetu, what am I going to say? Chenye nitasema, expectation yake ndo tutampea. Kiria akwiririritie kuya kwewe, nwake bukamunenkera. Ah, okay, that's nice. Na labda muntu akenda kubukinyira, omba kubukinyangira ata? Kuna namba cietu cia thimu no aturingire. Yeah. 0711 766 135. 0711 766 135. Bwega, na akwenu buruguraga ri na ri, na iri labda bwithagirwa bwingite, iri muntu omba kubucwa akabwona, na iri muntu omba kubucwa akabwaga? Batwi turuguraga kuma Monday mwanka Saturday, Sundays nzakuaga off. Na Monday, kuma Monday turuguraga 7:30, closing hours ni 10. 10 usiku. Kuma Monday mwanka Saturday. Sundays ni off. Sundays hatufunguangi. Oh, ibwega sana. Thank you very much. Na bado turi kiri mantu makonenie na biashara ino yenu. Muntu labda akiendaga kuya kunenkerwa services na agatuika atiaganirwa, kana muntu agatuika kuruthirwa untu na labda yani, tia kinya ara akwendaga kabisa. Muntu ta uyu akaninta complaints kwenu, bumuruthagira ata? Akileta complaints, what I actually do, kama ni retouch, of which ni ngumu sana hiyo kitu happen, I redo, narudia. Lakini sitamlipisha. Lakini ni ngumu sana. Ni ngumu sana kitu kama hiyo. Na muntu labda ayite, agachoka. Akienda arudi, ai, ngumu sana. Bwega sana. Mantu maa monthe buruthaga wambira mari kiri mitandao yenu. Maybe muntu mitandao ni weno no butumagira yo kwaraniria na antu, labda muntu no atume message no kana something. Hadi mtu akituma message, maybe Messenger, WhatsApp, kila mahali, I will respond. Yeah. Okay. Mantu makonainie na utheru wa kwenu methawa makari ata? Usafi nayo hiyo ni given. Hiyo nayo ni lazima. Kama ni asubuhi tukiingia, lazima tuoshe, tu clean vioo, kuta, kila kitu. Everything must be clean. Yeah. Wega bwa bunene bwa utheru ngugini buriku? Kia mbere, cleanliness is next to godliness. Nandi, thaira inya utheri, hadi client mwenyewe anafurahia. Unuki majasho, nini. Ibwega nontu bwa untu bubu warikia na gutwiragu. Lakini ndi mbere tutiarikiria, ndingenda uthi na mbere kwa ugitutaragiria bwega kiri services ino gutwiragira, na muno kiri dread ino bwikanagira ata, na labda imithemba iriku ino ya dread bwithagirwa buri nayo? Kwina artificial dreadlocks. Iu nacio chejaga muntu service maybe ya 1 year plus, unaweza detangle, na ugatigwa mutundu jwaku natural kairi. Of which, artificial dreadlocks iji, bado you can reuse them. Haya, kuna ingine inaitwa faux locks. Hizi nazo zinakupea service ya 5 to 6 months. Hizi bado una retouch na unafanyiwa style yenye unataka. Alafu, kuna bado sister locks. Hizo nazo ni permanent. Of which, they are still fine. Hizo tunafanya, tuna retie. Kuna zingine zinaitwa gypsy locks. Hizo zinakupea service ya 5 to 6 months. Yeah. Pia nazo unaweza retouch na ustayle venye unataka. Bwega. Na wega bwa dread. Muntu ekirite dread iburiku? Nontu labda naara kwina antu baugaga, wona muntu ekirite dread, uyu iyuyu, bo betawa don't kuuma, don't kuuma kai don't come, gintu chunkuteku. Bo betawa ugu. Maybe wega bwa dread iburiku? Dread ona nyo ukarega ku retouch, bora ziko clean. You're good to go. Dread kia biiri ni saving when it comes to cash. Dread unapata kwa mwezi unatumia punch peke yake, 500. Hii 500 unaoshwa, unaretouchiwa, unastyliwa vile unataka. Ya pili, dread pia i take time. Time saving. 2 hours ziko enough. Mathaa jairi akija ng'ania uguo kwithirwa uthithitue na wathongoma uria ukwenda. Unaenda. Ntugu imwe withagwa udumiite customer ta bagana ugu? It depends. Kulingana na flow. Kuna siku utapata you're not busy, kuna siku utapata hata huwezi kunywa hata chai. Juu venye umeshikana, so it depends. Bwega, ndienda uraitha kamera era na ututaririe bwega direction, maybe uri town uku town, aga gutwaga turi mwanka ndona twatwa, njira iria ugomba gutumira na buria muntu omba kwerewa aa turi ongwa iku? Located Midtown. Wina side ya Bointi Think Twice, unapita kidogo, kuna corridor iko next to hapo kwa Uhuru spare parts za bike. Unaingia, unapanda second floor, room number 21A. From the other side ya Best Lady, next to J Max Salon, kuna corridor. Unaingilia hapo, unapanda second floor, room number 21A. Ibwega, kairi ndienda umiraitha na ututaririe namba cia thimu iria muntu akenda kugwata umenyo no buriku bura, kana muntu akenda kuya gutungatirwa, labda kuura, kana na kwenda kumenya mantu maingi makona dread, buromba gukugwatanga namba iria muntu omba gutumira gukugwata, na kinya handles iria gutwira kairi cia Facebook na YouTube, cionthe ithi na mbere gutunenkeria tukirikiria. Namba cietu cia thimu 0711 766 135. 0711 766 135. Facebook page ni lockswizard.ke, Instagram lockswizard.ke, TikTok lockswizard.ke, YouTube Lockswizard. Wega, tukirikagiria, kwina muntu labda uturaithite na ethiritwe akiambagiria biashara mwanya mwanya ikiremaga, muntu ta uyu ugomba kumwira ata? Kia mbere, never lose hope. Ya pili, jitume. Utiumba kurugura job, alafu weja ukara nthi au, and you expect customers wakuje. Watatoa wapi information uko hapo? Watajua aje unafanya nini? We toka nje, tafuta customers. Ukiuliza customer hapo nje, "Kuja nikufanyie service fulani." Hata akikataa, haezi kugonga, haezi kutusi. Mwambie, "Nafanyaga hivi na hivi." Atakuja, mjaribu. We naye fanya kazi safi. Atakuja tu na ataleta mwingine. Bwega sana. Maybe migambo yaku ya muthia buru mbere tutiarikiria mubango kiri muraithiria uturaithite kagitania kana kiri abiashara bonthe bara bena abiashara mwanya mwanya kumba kutwira ata? Tukirikia, acha niseme kwanza thanks for coming. Kia biri, mutegeri uria wonthe uturaithite, wacha ajue kwanza Tesh Dreadlocks ni place unaweza kuja for any beauty service. Kama ni kutobolewa masikio, kutengenezwa kucha, dredi, kama ni hizo artificial dreadlocks zenye bado unaweza toa, kila kitu, anything concerning beauty, we are here for you. Service inu citaririe kairi imwe kwa imwe kwa imwe kwa imwe tukirikagia. Okay, itwikagira fresh dreads, itwikagira artificial dreads, itwinstallaga sister locks, itwikagira ingi cikwitwa fox locks, itwathithagia nails, that is manicure and pedicure, ituturaga matu, na bado hizo zote we do retouch and retire them. Bwega sana Nchamba nontu bwa kwona kanya na kwarania na Meru TV. Thank you very much nontu kinya bwa utugwata ugeni. Na kinya guna wa muraithiri wa Meru TV, bwega nontu bwa kuba ugwatanite nati kuma riria twigwa tukiambagiria mubango uyu. Nkwiraga utheru i gintu kingi kia maana mono, na kinya kenda ugenda nagu ukionekana bwega, ingi ukari bwega, bwega ukethirwa ukinenkagirwa services ta ino. Te umagaruka, riunga, nkinyithiaga ugu, wikirwe dread kana uruthirwe service iria cingi cionthe, na ndina guma kinya gu utithi na mbere kwigua ukirigeretaga kana utithi na mbere kwigua ukiuragia kwa bwambi bura nkuruthaga. Tugaga kugeria iku kumenya maingi nkuruki. Kiri mubango uyu ungi, tukai na mbere kwa tukigwatanagia na tukithomaa maingi makonenie na biashara. Ririkana, mworoto wetu munene igutigira mbere mubango uthira, twina gantu karia twi na mbere kwa tukithoma kana tukigwatagira kuma kiri mubango uyu twithiritwe turi nau. Kagita konthe tuga biashara niyo kiguni kia mugongo, niu nani bambitaga ni Faminas wa Kimathi. Ithirwa na kagita kega.